mandung sé January so. Kintu Ali A:yé Lígang do ngolu dungdung ko. Appíngé, dérégapé, appíngé soman kela. Somné purti alang. Hello, Mising réngam kumrígsudung, Digonto Patki YouTube channel sopé silo batsum dinko ikamung vlog video molamapé ila dungai, odokké ngo biheke sangkin atau né dukan do dura kamdo ngo video bilamapé ila dungai silo 2024 son sok silo prothom vlogging video ngoluk, aner ui so dekko mota mota lokké taniyé dokap gídak, odokké émna kamsin buluk donam kírém katíla dura kintu agosin tolamapé ila dung. Odokké silo ajau ko ngoluk kai buluk Alpoti party émna dollung émda, odo jegarém ngo ajau kangkapé aro nolum léngkankapé gíyé. Ottangko besi kabong, émda kamsin ngolukké January dongam nado sulo pésin yongmara, odokké aru dekko accident dung tatbekdung, émda kamsin mane tani sulopé party donam ba, édémpé picnic party bonbhoj donam da silo pésin yongmang, émda kam ngoluk jega sé kapé, aro pai dokan dakji kanaram édém nolu video sém katíl dumílo pai léngkanyé, odokké nolusin gígela kalayé, idé Sotrong Magoni Noi émdo, Papum Pare district, Arunachal poridak, ngolukké Gohpur homosti, Biswanath jila. Odokké ngo dukan dém sin ajak léngkan gela gíyé. Ngolukké idé ngokké idé araso ngo dudak, émdom time time lokolok pangkumang, odokké ngok obo dukan do ajak dungga bildung. Ai roman obokun, noi roman bobokun émnam ko dumang lang, ai roman noi, ngo okolai ekdom time dém palamang émdom. Idé bhai ngo nikan ajau ko silo léngkanyé. So guys, video dém skip mapé ajak katíl dutok. So guys, ngolu idé Gorar uisai ngolu Mising dolung dubong, ngolu Arunachal hima so dung. Odokké supak sinda ngolu Arunachal gíana number dok ngolu dupila gíra, ngolukké ko kaya ko sinda. Odokké jega sé katok idé Assam side, Assam side do prai kana tam kom dak. Kintu Arunachal side olo feast émpak larak, feast donam émda kamsin taniyé kintu olo dorak. Odokké supak sinda ngo ajak léngkan duna sesta dung, party é supak sinda kangkítoka. Gari aké kangkítoka duginan mane lambém kinmala tala so léngkadung. Kintu olop aja agor doksin dugi larak, odokké ngoluk Assam side doksin. Beke ngom mane doksin bule hola ngok dukan dok bule ngo appu lambém details so nolum lupamné. Odokké supak sinda la Assam side ké, odokké la Arunachal side. Arunachal side olo sémpé party totak ladung. Ngo nolum ajau mane drone shot émpé ngo idé ané dolo tale sokké léngkanyé, kangkítoka kapé picnic donna dokkom na budi. Supak sinda ngolu gudila gída. Ani itipé accident dung émna sorkari, ngolu Assam sorkar phalor porao eta nirdek dise, besiko mod bhoj dok lagimang émna. Kintu mane dokap gídakom besiko dunam donam bip lagimang émna, édé to aipé ainé doyingé, karon taniyé party émmílo ngolukké dunam donam dém idak, baki okkom siné imang. So guys, katíla dutok idé, prai kiko number of ngolu léngkanyé. Finally idé katok, idé, idémpé gate ém mogela poisangém Arunachal side lok taniyé lala dung, katok. Idé bike adok hi 100 toka émna legitak, odokké gari 200 émna. Odokké supak sinda idé gari, mane picnic spot tani kini ladak, kintu ajak bulu mopu papu binamém idak. Odokké supak sinda ngolu gíala gídakbong. So guys, katíla dutoka idé ngolu December mah dokké January, 26 January do apa kungkip dodak, 26 January mane February mah kídí do apa taniyé dotin durak, odokké ngolu Assam sok jitu festival dudak, festival kídí dosin ba Bohag Bihu kídí do, Kati Bihu kídí dosin aké gígela party ém dodak. Odokké anki idé jega sé enekai nirob nistobdo eta bhal poribek idé, anki birthday party émpé huisdak. Finally kangkítoka kabo kanganpé kapé party dol duji. Finally ngolu kai buluk party dokos gípídubong, odokké ngolu supak sinda ngolu buluk party doko buluk Alpoti group lok ngolu Mising lok jonopriyo ngolukké actor émpayé, ngolu ajau dokké buluk video ém kala ngolu aipé lekelokké ngolu kala dung. Odokké silo ríksudung. Ngolukké beke ngolu Gohpur sé baru Prashanto émna, Prashanto sir anyi dung, mili kola Patgiri dung. Bí supak sinda silo bím ngo ríksudung Patgiri sir mo, odokké bí supak sin bí party dola dungai, odokké party doko madolokké ngom oloman omoi dise, odokké Bí time diyar babe bohu bohu dhonnobad. Odokké supak siné Padgiri sir nom ngo etangko tatpé émna médung. Ngolukké tu অসমত বহুত festival আছে। Ngoluk Ohom sé tu Bohag Bihu, Kati Bihu, Magh Bihu, odokké Ali Aye Lígang émna dekko ngolukké festival dudak. Kati Bihu, Lokki Puja ba Durga Puja émna édémpé dekko dudak. Émdakémsin silo dinok dine ngolukké party donné aipé besi dung. Mane, January party sémpang mane সমান্তৰাল ভাবে mane Bohag Bihu kídídémpé manila gídung, odok loi okkém nok enei ফালৰ পৰা কি মতামত দিব? Aidak, aipé tatpodung. Nok channel ko ধন্যবাদ দিছোঁ। হয়। Odokké ngoluk অসমত যিখিনি কিবা আছে, appíng nom শুভেচ্ছা জনাইছোঁ ngo। Aidak sémpé appíngé ফূৰ্তি কৰিব লাগে। Ngolukké sémpéné বছৰেকম ngolu ইংৰাজী নৱবৰ্ষ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰি, ngolu sé জানুৱাৰী মাহ sé ngolu appíngé পালন কৰি আহিছোঁ, appíngé sé ngolukké Mising mipak kamang appíngkéi, January sé appíngkéi, সেইটো কাৰণে বহুত ধন্যবাদ। Dolpa asina cholindung, appíng sémpé মিলা প্ৰীতিৰে, appíngé sémpé, kaka, sémpé takun sugela ba, sémpé dogela, appíngé mopol duriব লাগে, lerila kuma sémpé duriব লাগে, আৰু ভৱিষ্যতলৈকে appíngé sémpé মিলিলা, সমাজ নিৰ্মাণ appíng duriব লাগে। Ngo appíng অসমবাসীলৈ মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, আৰু nok channel-লৈকে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Sokké, appíng sékai okolai durakom sin appíng sémpé kumsugekula, sé dona pause. Apirko dokom chengbong, gasungko dokom chengbong. সেইটো কাৰণে appíng apirko dokom mane mopora, gasungko dokom mopora. Ngolukké যিটো আজি জানুৱাৰীত প্ৰায় এজন মানুহৰ 1000 বা 1500 খৰচ কৰি পেলাই পাৰ্টি খায়, কিন্তু ngoluk জাতীয় ngoluk যোনটো Ali Aye Lígang kídído ngoluk poisa 100 ko bipénam dépak tanié kínggíp tandak, odok loi okkém jen? Su ngolukké Lígang tu gíal gídobong. Silo molare mabong. Ngolu Ali Aye Lígang বেছি মানে, বেছিভাগে মানে দিব লাগে। হয়। Anu বছৰত না ফূৰ্তি কৰে। হয়। কিন্তু Ali Aye Lígang appíngé, somya sin আৰু double pé। আৰু যিমান পাৰে কৰিব লাগে appíngé। হয়। Appíngé যিমান পাৰে, যি পাৰে, sémpé DJ মানুহ sé January so। কিন্তু Ali Aye Lígang ngolukké dungdung pokké। Appíngé lérangpé, appíng soman kela, somya phurti alang tang bolita. Thank you, thank you. Ngo Padgiri sir bolo asin ayangko séglídung, bí ngom মূল্যৱান সময়খিনি দিলে, kangkítoka supak. Bí asiném domapé ngo video কাৰণে time দিলে। Aro supak sinda buluk party dona buluk ajon alpoti kídém léngkanbi ajau ko. নতুন বছৰ। Odokké ngoluk jega sé aropé mane Arunachal dakong ngoluk jega nung, karon ngoluk ido ajau dokké ngoluk ido bottala idung, ngoluk goru ba ngoluk okai ko ísing íling ko ba lapénam píkom ngoluk i jega sok gígela ngoluk sisané ngoluk jegampé mosurang mane kangkítoka su, okai obdangko besi gíkabong January, kintu tothapiu tanié bhir bara dung, tanié pura gídíl dung. Apuni agot kídíngéné ba kato kapé সুন্দৰ পৰিৱেশ, party cup potakla duson édém bulum léngkandung. Odokké ngoluk ida bule nota. Odokké so guys, ngo video